Mgonera kanema wa Times mwambo wa nsembe ya misa yokumbukira malemu Lucius Banda amene thupi lawo lafika tsopano kuchokera ku South Africa lero masanawa. Mwambo wa misa ukupitirira tikulankhula pano ku St. Louis Parish ku Balaka. Tikuperekani tsopano kwa anzathu ku Balaka kuti tipitirize mwambo wa misa umeneyo. Motsefa Ambuye kwa zoyipa zonse mwa chifundo chanu mutipatse mtendere pa masiku athu ano kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zopsa zonse pamene tili kudikira mwa chiyembekezo kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Ambuye Yesu Khristu amene mudauza apostoli anu kuti ndikusiyirani mtendere wanga ndikukupatsani, musayang'ane machimo athu koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndi kufuna kwanu mupatse mtendere ndi umodzi inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Naka kankhosa ka Mulungu, nayo amene amachotsa machimo a dziko lapansi, ngodala amene ayitanidwa ku phwando la kankhosa. Ambuye Kumano, sige po, na hose, wala na
chalondole pamene pali abambo akayima pano ena tili kumbuyo kuti ibe koko atipeza koko olondolezedwa ndi achipembedzo mene akwaya kulirabe nyimbo.
Tipemphere. Ambuye Mulungu, amene mwana wanu adatisira sakramenti la thupi lake, chakudya cha paulendo, mwa chifundo chanu tikukupemphani kuti mzimu wa Lusiyasi m'bale wathu, amene ankalimbitsidwa pakudya chakudyachi, afike ku phwando la muyaya la Khristu, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Tigwade. Ambuye akhale nanu. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Pitani bwino ndi mtendere wa Ambuye. Zikomo kwambiri ansembe athu nonse kutisogolera ndi nsembe ya misa imeneyi yoperekeza abambo Lucius Banda. Choncho mu nthawi ino tipemphe akubanja kuti atilankhule. Tipemphe akubanja ndithu atilankhule. Pepani Bambo Fumu, Pepani Bambo Fumu aparishino, komanso ansembe onse mwapadera Bambo Kauya, Akristo aini yake, komanso pepani apite kwa onse amene taferedwa. Ndikati kwa onse ndi kuti ndi nyumba yonseyi, ndi chalichi yonseyi. Kuima kwanga pano banja lifuna likuthokozeni kwa inu ansembe athu kuti zikomo kutipasa ulemu chachikulu chimenechi. Ulemu wakumwamba ndi wa dziko lapansi ndi ulemu uwiri osiyana. Kuyamika kuchoka kubanja kumene malemu Lucius akuchokera ndi kwakukulu chifukwa cha chikhamu chimene mwadikirira masana onse aja kufika nthawi ino. Banja sili kuchitenga ichi ngati chapa chaching'ono, ili kuchitenga ichi kukhala chinthu chodabwitsa komanso cha mtengo wapatali. Zovutazi tikamaliza pano tibwerera ku nyumba, tipita ku nyumba kumene akakhale tsiku lonse la mawa. Tsiku linalo Thursday ndi limene malemu akalowe m'manda. Kuthokoza kwanga nalankhulaso ku Blantyre kuti anthu anali mchire kopanda wayang'ana
tithokoze mayi chifukwa chake nonsenu mwabwera pano tidakakwanitsa mwatoka aliyense payekha nakakhalapo kudwazika matendawa pa miyezi yokwana 4 koma tinapereka trust yathu chikhulupiriro chathu kwa mayi athu. Malemuwa alipo kuthupi achoka ngati mmene anenera bambo athu asembe athu. Lucius alipo, tili naye limodzi. Ndifuna ndikutsimikizireni kuti support imene mwatipatsa lero kutiyembekezera kufika na usiku ngati uno asembe kufika sopomanga extend kuti 6 o'clock iye atidikirira mpaka nthawi ino. Ayi, banja likuthokoza. Zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni. Zikomo kwambiri aliyense amene wabwera kufika na nthawi ino. Pepani. Ayi, zikomo kwambiri. Popitiriza ndi zimene tili nazo pano, mawa kuzakhalanso nsembe ya misa kunyumba kwawo kwa malemuwa kwa kaumphawi nthawi ya 3 koloko. Choncho tiyeni tifikenso kumeneko kuti tikapitirizebe mapemphero athu opempherera mzimu wawo. Komabe ndisanachoke pano, mafuna kuti pa nthawi imene mwambo apa ukatha, ena tonse tizapereka mpata pakatipo kuti abale athu tonse tituluke. Anthu ochepa kwambiri ndi amene angasalire kudzatulutsa bambo athuwa kukasiya mgalimoto imene anakwera pobwera kupita ku nyumba kwawo. Mobwerezanso tiyeni mutichite ife sapoti makamaka Khristu akatolika potithandiza ndi mapemphero anu muziphinjo izi zimene tikukomana nawo pakati pathu. Choncho tipemphe bambo mfumu kuti atilankhule. Choncho akatilankhula tibwera panso ndi mapemphero amtchalichi muno osiriza makamaka owapempherera bambo athu amene atisogolera moyo wina. Zikomo bambo. Inenso ndipepese banja wa Lucius Banda makamaka amayi Banda ndi ana. Tikutsimikizireni kuti pa nthawi yopweteka ngati imeneyi ife tonse Akhristu a Baraka Parish tili nanu limodzi ndipo tiyenda nanu limodzi. Pepepesenso akubanja onse, abale ndi alongo, achimwene, achemwali, amalume ndi ena otero, makamakanso bambo Khawuya amene tili nanu pompano amenenso tikulira nanu limodzi. Nonsenu tikutsimikizireni kuti mpingo wonse wa Baraka Parish tikuyenda nanu limodzi muzovuta zimenezi. Ndipepesenso atsogoleri onse a parish yathu komanso makamaka atsogoleri ndi Akhristu akumphakati wa St. Michael's kumene bambo Lucius Banda amasonkhana nawo. Inonso ndikupepesani ndipo ndikulimbitsani mtima kuti tonse tili limodzi pa zovuta zimenezi ndipo tiyendera limodzi. Ndilimbikitse ife tonse Akhristu kuno Baraka Parish. Ifeyo ndife anthu odala kwambiri chifukwa ambiri mwa ife tikamadzipanga introduce timanena kuti imachokera ku Baraka Parish kuja kumene Lucius Banda amachokera. Mwinanso kutsala pamwe kunena kuti ndimachoka naye mudzi umodzi, ndi m'bale wanga. Ndizoonadi ndi m'bale wathu. Ndiye tionetse ubale umenewu lero ndi masiku onse amene atsala kutsogolo kufika lachinayi kuyenda limodzi ndi abale athu amene zawagwera. Zoonadi Lucius Banda anali Mkhristu wathu wa Baraka Parish ndipo ife ndife onyadira
kuti m'bale wathuyu watitsogolera ku moyo wosatha. Ndiyesa kuti tikukondwerera moyo wake tsopano. Mamutchula kuti soldiers never die. Lucius Banda still lives on. Chifukwa chake baraka yonse yagwedezeka. Ife akatolika tikulimbikitseni tiye tionetse ukatolika wathu pokhala nafe tonse pa zonse zochitika masiku amenewa. Ndife odala chifukwa mmodzi mwa ife wotchuka kwambiri amachokera kwathu kuno. Ndiye tionetse kunyadira kwathu potenga nawo mbali miyambo yonse imene yakonzedwa. Pepani nonse tikachoka pano munganenera tipite kunyumba tikachezere nyimbo ya Khristu kuonetsa kuti ifeyo ndife akatolika ndipo tikunyadira Khristu wathu amene watitsogolera ku moyo wosatha. Pepani nonse. Pamaso pano palibiretu munthu wolungama ngati nomwe simukhululukira machimo ake. Tsono pogamula mlandu wake tapota nanu musamupsinje amene tikumuchitira mapemphero akumvera kwathuyu, koma mumthandize ndi chaulere chanu kuti alewe chilango chakulipsira kwanu, popeza kuti nthawi adakali moyo adali ndi chizindikiro cha Utatu Woyera, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Ndipulumutseni Ambuye ku imfa yosatha pa tsiku lija lonjenjemeretsa, pamene mlengalenga ndi dziko lapansi zidzagwedezeka. Ndikunjenjemera ndi kuchita mantha poganiza mulandu ukudza ndi ukali wanu. Ndilaukali tsiku lija ndi tsiku la tsoka ndi mavuto, tsiku lalikulu ndi lowawa kwambiri. Ambuye muwapatse kusa kosatha. Ndipulumutseni Ambuye ku imfa yosatha pa tsiku lija lonjenjemeretsa, pamene mlengalenga ndi dziko lapansi zidzagwedezeka. Ambuye mutichitire chisoni. Yesu Khristu mutichitire chisoni. Ambuye mutichitire chisoni. Atate athu
kukomola ku Jehena. Ausendi mtendere. Ambuye mumvere mapemphero anga. Ambuye akhale nanu. Tipemphere. Mulungu wathu kuchita chisoni ndi kukhululuka ndi khalidwe lanu, tikupemphani kuti mzimu wa mwana wanuyo Lusiyasi umene mwaulamula kuti usiye dziko lino musawupereke m'manja mwa adani kapena kuyiwala kotheratu, koma mulamule angelo anu oyera kuti awulandire ndi kupita nawo kwanu ku paradizo, kuti iye amene adakhulupirira ndi kumvera inu asamve zowawa za ku Jehena, koma apeze zisangalatso zosatha mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Zikomo kwambiri, mwambo wathu wathera pamenepo wa mtchalichi muno. Choncho tipemphe abale tonse titsekule khomola pakati ilo alikululo kuti tituluke ena tonsefe pamene akwaya kutisogolera ndi nyimbo, komanso ena mwa ife tili ngati tili okonzeka tipite ku nyumba kumene kwawo tikakhale kumeneko kuimba nyimbo zathu za mapemphero. Choncho tonse tiyime, koma anthu ochepa omwe amene angasalire kuti tinyamule mfumu yathu tikasiye mgalimoto.
Gulani no uchoki inu wagogodi anganza londa wo mantaba nalinde kabatana